Ngar Jarlif bof-eu garkawv-anr tafler-awr nae aernaeq mawf mir-a lawr. Aqcawq tiqpav nar deuq Jarlif-anr aqjox-aer nga nar lawr. Jarlif bof-eu teu-aq, tsawrhaqzaq nae bof mir-aer aqjox-awq bof nya mae, aqgeu jeq-awq bof nya mae, aqsurghaq jancoer-eu laer aer-eu mae-a lawr te. Tiqpav nar deuq te, tiqpav nar deuq ghawqmya ghaq maqngeur. Tiqpav nar deuq ngar nawq-anr aerkhof naeq mawf mir-a lawr, aerkhof naeq-awr ghaq bif mawf mir-a te. Aqjeq nga laer nar, Jarlif teu-aq, bof-eu lawnmr-aq, tsawrhaq nae bof nga. Aerkhawf, yaqsiq tsawrganr-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr nae oe-eu mae. Yaqsiq tsawrganr Sanqpaq Miqyaer-anr nae oe-eu mae. Nawmaf sharnoeq-awq-a lawr, tsawrhaqzaq-euq yaqsiq tsawrganr nae-aq, mirtsaq heusiq-anr bae-euq, aqjox-aer bae-euq, aqjox-aer jav-eu, aqgeu jeq bae-euq, aqjox-aer ghae-euq, hawr nae yawqhar zawqha tsawrhaqzaq-anr bae-euq garkawv heu-anr noeqshiq-awr noeqdov-awr noeqmawr nya nga lor. Maqnoeqshiq maqnoeqdov nya. Aqjeq mirnae aernar-aq, tsawrhaqzaq-anr maqbae-euq minav-aer, arlawq, tsawrhaqzaq heu-anr maqbae-euq minav-aer, tsawrhaqzaq-anr mawrdo aqjox-aer jav-eu, aqgeu jeq aqjox-aer ghae-eu, aqgeu jeq nae bae-euq la? Tsawrhaqzaq noeqdov nya mae laq? Noeqdov nya. Aqjeq mirnae tsawrhaqzaq-anr maqbae-euq siq khoer-euq mirtsaq tanqkhawr heu-anr aqjox-aer ciqtsaf-eu, mq aqjox-aer seu-euq, aqjox-aer bae-euq, aqjox-aer jav-eu, arbawr arpaf-anr aqjox-aer bae-eu, aqgeu jeq maeqter bae-euq tsawrhaqzaq noeqdov nya mae laq? Maqnoeqdov nya. Aqjeq mirnae nar, tsawrhaqzaq-euq myavnuiv nae maqya mawr-aq, hawr nae noeqjir noeqshiq, mawr-eu jir maqmawr, hawr nae noeqjir maqnoeqdov nya. Hawr nae tsawrhaqzaq yawqha-euq ghawrmawr-anr yawqha aqjox-aer baetaq la laer khawf, aqjox-aer noeqshiq noeqdov nya-eu tsawrhaqzaq maqmawr-euq. Aernar teumirnae, ความรู้ ความสามารถ heudeuq aqgar nae za-euq nga nar, Miqyaer nae yaqsiq tsawrganr tsawrhaqzaq-anr bif-awr, Miqyaer nae bi noeqshiq bi noeqdov-awr nae dav-anr naeq-eu jeq pyeuf mae te. Khoermirnae tsawrhaqzaq heu ardanq bae-eu sanqbof-anr gui-ir nawmaf arlawr, aqjox-aer bof nya-euq nga laer arlawr de. Bof-eu bof-eu lawnmr tsawrhaq nae bof mae, ngeur mae ngeur mae tsawrhaq nae bof mae. Aerkhawf yaqsiq tsawrganr aqsurghaq nae bif-aq, Miqyaer nae bif-aq, Miqyaer nae bif-aq. Miqyaer nae bif-awr nae bibof-aq, tsawrhaqzaq-anr heulof-aer bae maqde, mirtsaq heusiq-anr heulof-aer bae maqde, bae-eu ghaq maqngeur nar maqnoeqdov nya. Bae-eu ghaq maqngeur nar maqnoeqdov nya. Yaqsiq tsawrganr tsawrhaqzaq nae noeqdov nya-awr nae bof nya-eu jeq maqngeur-a. Aqjox-awq ni bof nya-eu jeq maqngeur-a. มาตรฐาน laer, marlawni ชัดเจน laer boftaq. Marlawni ชัดเจน laer boftaq. Jarlif boftaq-euq de. Khoermirnae, tiqpav aqnav daq maqhageuf coer mir-aer, Jarlif-anr boftaq-eu dawq-anr maqhageuf coer mir-aer, or tsawrhaqzaq nae bof mir aqjox-eu bof nya mae laer aer-eu nga. De, tsawrhaqzaq nae bof mir aqjox-eu bof nya mae laer aer-eu ngar Jarlif-aq. Jarlif garkawv-anr nae ngar nawq-anr aernaeq mawf nya arlawr. Nawmaf Jarlif-anr gui-eu teu, tsawrhaqzaq-eu nuima aqjox ghae-eu, tsawrhaqzaq-eu garkawv aqjox pyeuf-eu, maeqhu paw maqpyeuf lar-eu jeq aqjox javlar-eu, jeular ngae pyeuf yaf-eu jeq aqjox pyeuf yaf-eu, Jarlif lafkhoer-aq, aqjox-aer boftaq-euq nga nar, maeqhu paw maqpyeuf lar-eu jeq-anr ma jeq tsawrhaqzaq noeqjir maqnoeq khof haw-eu gar, maeqhu paw maqpyeuf lar-eu jeq-anr ma tsawrhaqzaq noeqjir maqnoeq mawr haw-eu gar, pyeuf jir maqpyeuf lar haw-eu gar siqnya mae laq? Siqnya. Aerkhawf aqsurghaq nae bibof-aq, Miqyaer-euq tsawrganr nae bof-aq, tsawrhaqzaq-euq tsawrganr nae bof nya-eu maqngar Jarlif-aq. Aqjox khawf bof nya-eu maqngar. Maqpyeuf lar-eu jeq ma jeq tsawrhaqzaq nuinoeq nae-aq noeq-euq maqnoeq siqnya nga khoer. Aerkhawf Jarlif lafkhoer boftaq-euq-aq, maqpyeuf lar-eu jeq heulof-aer pyeuflar mae, heulof-aer pyeuflar mae de, heulof javlar mae de, taf taf laer boftaq jir taq. Maqpyeuf lar-euq mirnav nae de, pyeuf dzeur yaf-eu jeq boftaq, nymq mr pyeufluf-eu jeq boftaq, maqpyeuf lar-eu jeq boftaq, Jarlif lafkhoer smq pyaw smq pav-anr-a maf-eu te. Aernar teumirnae Jarlif lafkhoer boftaq-eu dawq teu, Jarlif lafkhoer boftaq-eu dawq teu, yaqtser tsawrganr aqgar nae oe nya. Sanqpaq Miqyaer-anr nae maqngeur-eu nya lor. Tsawrhaqzaq-euq yasiq tsawrganr nya laf sharnoeq. Tsawrhaqzaq-euq yasiq tsawrganr-aq Jarlif maqbof nya. Tsawrhaqzaq-euq yasiq tsawrganr-aq Jarlif maqbof nya. Ngar aercaev maqtaf laer tsawrhaqzaq-euq yasiq tsawrganr nae bof maqngar Jarlif-aq. Tsawrhaqzaq tsawrganr nae bof maqngar. ยอมรับไปเถอะ ว่าพระคัมภีร์เป็นความจริง สิ่งที่พูดในพระคัมภีร์มาเป็นความจริง hageuf-awq. Jarlif lafkhoer boftaq-eu jeq dawrcoeni mae laer, marmarni pyeuf mae laer hageuf-awq. Maqhageuf coer-eu mir-aer, aqjeq ghawq marmir kawr arnaq jav nga. Ngar nawmaf-anr aernaeq mawf mir-a. Ngar aernaeq mawf-eu tiq hmq aqjeq nga nar-aq, Jarlif bof-eu-aq tsawrhaqzaq mae, tsawrhaqzaq-eu aqlaf nae bof mae. Aerkhawf yasiq tsawrganr-aq, tsawrhaqzaq-eu yasiq tsawrganr maqngeur-a. Sanqpaq Miqyaer-euq yasiq tsawrganr-a. De, Sanqpaq Miqyaer-euq yasiq tsawrganr maqngeur lawnmr-aq, maqpyeuf lar-euq maeqhu paw tiqciq ghae nae maqboftaq nya tsawrhaqzaq. Hawr nae pyeuf dzeur yaf-eu ardanq baebae ngae nae, mq aqjox-aer mirtsaq aqjox-aer dovlar-euq, ircuf aqjox-aer javle-euq, arbawr arpaf aqjox-aer javlar-euq, tsawrhaqzaq-eu ghawrmawr aqjox-aer bae-euq, maqbof nya.